Ad t-iɣumm gar aman. Ad tazzit, netta ad wen-d-yawi amek ay yexdem. Aha, ad t-iɣumm gar aman. Ad tazzit. Ad teqqar-as ad nexdem. Akkagi tura, iɣaci kan d wayen yeshel maḍi maḍi. Amek ad txedmeḍ, ad semreɣ zzit. Aha, ilaq ad d-tiniḍ belli sekcem-it ar daxel ifru. Voilà. Sekcem, ma gar aman, s uqeccaḍ, sekcem, ay, sekcem ma gar aman. Voilà. Akka, ad tt-wsiɣ akkagi. Voilà. Muqel dagi, daxel teqrat. C'est simple. Environ 400 grammes. Environ, à peu près kan. Voilà. Bṣeḥ d laboratoire, d acḥal. Voilà. Donc, kuli nxeddem à peu près, ad yefk Rebbi ccfa, win ara t-ixedmen. Ma yeɛni, win aṭas i t-ixedmen déjà, aṭas i d-yennan neḥya. Ma d abik win yeḥyan, ad ixdem commentaire, ad ẓren wigad, ad xedmen courage i wid ad xedmen. Ad ẓren belli ki ṣṣeḥya, voilà, ṣṣeḥya, voilà. Acu kenni, ya baba, akk ass-a courage xedmen, nekkni, déjà mi xedmeɣ ass amezwaru, d icekkan, ur umineɣ ara. Mbeɛd mi xedmeɣ fiha ḥyiɣ, ya, neḍra s yiman, ad nexdem vidéo, ad nzikun akk medden, ad ẓren akk ya ɛemma, lḥemdulillah Rebbi lɛalamin, d ayen ihan. Aṭas i k-d-yessawin ass-a, k-qqaren ḥya. La yessawin partout. Ssawin-ak-d si Marikan. Si Marikan. Ur as-tura ɣummu. Même tura, win ibɣan ad d-yessiwel, ad nefk numéro-inu. Donc, ad nefk numéro. Eǧǧ tura, xdem-as, voilà. Ad terwi-tt irkul akkagi. Ah, oui, ad tɣum, ad iɣum. Il faut que, ilaq ad yimmerji, ilaq ad iɣummen iferrawen-nni. Ad ɣummen irkelli. Voilà. Ad teǧǧeḍ? Ad teǧǧeḍ gar 15 yum, d acu, tkumansi axeddem, axeddem kan, kiɣa, ma deg ufus, ma deg uḍar, ma di tmeggart, xeddem-as tous les jours, dégoûté ara. Ar as-tura ɣummu. Acḥal? Ça vient avec le temps, là. Sin wagguren waqila ass-a. Ah, nekkini, waqila tɛedda parce que iḍarren-iw, ḥyan di faire partie de 40 jours, faire très, très bien. Iḍarren-iw, parce que c'est un mal qui dépasse 20 ans, atni ḥyan. Mais mazal, mazal cwiya les bosses, ar tura xeddmeɣ-asen. Iḍarren-iw, parce que c'est un mal de 20 ans, on peut pas les faire. Rwi taqraṣ-agi, as-xedem-as akka, voilà. Rwi-tt, rwi-tt, voilà. Oh, c'est simple, il va se remuer zdaxel, remonter zdaxel. De temps en temps, terwiḍ akka, hati. De temps en temps, txedmeḍ akka, ad teǧǧeḍ 20 jours. Ha? Umbeɛd ad tdehneḍ. Dehn.